Síðasti ræðumaður í þessari umræðu er háttvirtur 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Margrét Tryggvadóttir, sem talar af hálfu hreyfingarinnar. Forseti, góðir landsmenn. Mér fannst hún að mörgu leyti ágæt stefnuræða forsætisráðherra eins langt og nær. Ég er til að mynda alveg sammála Jóhönnu Sigurðardóttur mikilvægi þess að þjóðin fái nýja stjórnarskrá og að þjóðin sjálf fái að segja sína skoðun á henni í þjóðaratkvæðagreiðslu. Og mér þótti vænt að heyra hann að tala og okkur ber að viðurkenna að menntun sé mikilvægasta auðlind þjóðarinnar. Það er nefnilega sorglegra en tárum taki að lesa enn meiri niðurskurð í heilbrigðiskerfinu á næsta ári. Það góða fólk sem við höfum menntað til þeirra starfa fer úr landi þar sem það getur gengið í sambærileg störf fyrir mun betri laun annars staðar. Ég óttast að það sé engan tilgang í því að snúa aftur heim. Það er líka gott að tryggja skuli auðlindirna verði í þjóðareign og lögfesta breytingar á fiskveiðistjórnarkerfinu. Megi þeir verða sem rótakastar og einnig að klára skuli rammaáætlun, hún hefði átt að liggja fyrir löngu. Og svo er fyrirtak á móta skuli heildstæða orkustefnu með áherslu og endurnýjanlega orkugjafa. Hver getur svo sem verið á móti því? Forsætisráðherra vitnaði einnig í Robert Aliber, bandarískan hagfræðiprófessor sem varaði okkur við því fyrir hrun. En segir nú að endurreisnin hafi gengið vel og betur enn í flestum löndum. Hann Robert Aliber er greinilega ekki með verðtryggt íslensk húsnæðislán. Forseti, það er einmitt þegar kemur á skuldavanda heimil og smæri fyrirtækja að við Jóhanna Sigurðardóttir hættum að vera sammálega leiðir og hvenær sé nóg að gert. Ég sakna þess að forsætisráðherra ríkisstjórnin og meiri hlutin hér á þinginu raunverulega beiti kröftu sínum á efli. Það er ekki nóg að fárast yfir ofurgróða bankana og vonast til þess að þeir skili fénu aftur út í samfélagið. Bankar eru engar góðgerðastofnanir. Þeir munu ekki skila gróðanum, komist þeir upp með annað. Bankar hafa ekki samvisku. Það er gagnlaust að reyna höfða til hennar. Bankar hafa ekki siðferðisvitund og ekki heldur samkennd. Bankar munu ekki hugsa sinn gang eins og forsætisráðherra vonar. Bönkum og eigendum þeirra er alveg sama okkur. Þeir vilja bara peningan okkar, arðin sinn. Og einhver getur spurt er eitthvað að því. Já, því arðurinn er illa fenginn. Skýrsla rannsóknarnefndar Alþingis sýnir okkur að bankarnir voru rændir innanfrá. Og við súpum seyðið af öllu. Við öll. Ég nema auðvitað nýju bankarnir sem hafa hagnast yfir 160 miljardar frá hruni. Hvaðan er svo arður kominn? Á hverju er hann byggður? Það er erfitt að lesa úr áskýrslum þeirra hver sé raunverulega ástæða hans. Þótt vaxtamunur sé mikill er útilokað að hagnaðurinn sitt kominn til vegna hans. Sérstaklega við horfum einnig á þá milljarða sem fjármálafyrirtækin hafa þó verið að afskrifa. Það sem við vitum er að lánasöfnin voru færð úr gömlu bönkunum í þá nýju með gríðarlegum afslætti. Við vitum líka að eins hlutið hefur raunverulega verið notaði til leiðrétting á skuldum heimila og fyrirtækja. Það svigur svo sem enn er til staðar virðist vera á bilinu 150 til 200 milljarða króna. Heimilin eiga rétt á almennri leiðréttingu á lánum sínum og það er hlutverk stjórnvalda að sjá til þess að fjármálafyrirtækin hirði ekki þetta fé. Ef ekki ná samningar almenna leiðréttingu verða stjórnvöld að láta hart mæta hörðu. Ein leið til þess er sú sem hreyfingin leggur fram í enn einu þingmáli sínu skuldamál heimilina en vonandi því síðasta. Að skattleggja þann afslátt sem nýju bankarnir fengu af lánasöfnunum og ekki hefur verið notaðar til leiðréttinga. Skattlagning upp á 95% af afslættinu mætti að tryggja að hann rataði til þeirra sem hafa horft á sparnað sinn í fasteignum gufa upp á meðan ríkið tryggði allar innstæður af fullu. Þá var einnig hægt að tryggja að viðskiptavinir Íbúðalánasjóðs sætu við sama borð og aðrir. Forseti, mér finnst einnig skjóta skökku við að forsætisráðherra kvarti yfir háum vöxtum á sama tíma og hún hælir sér að því að ríkissjóður hafi greitt 18 milljarða á þessu ári í vaxtabætur og sérstaka vaxta niðurgreiðslu eða sem nemur þriðjungi alls vaxtakostnaðar á húsnæðislánum heimilanna. Má ekki líta á þá aðgerð sem sérstakan ríkisstyrk til fjármálafyrirtækja sem geta þá haldið áfram vaxtaokri sínu en sent hluta reikningsins á ríkissjóð. Fyrir ári síðan var skipuð sérfræðinganefnd til að fara yfir stöðuna og leita lausna. Meiri hluti hópsins reiknaði sig frá réttlætinu og niðurstaðan sem dróst vikum og mánuðum saman var hvorki fugl né fiskur.
Nú hef ég heyrt að hópurinn hefði verið kallað saman aftur, en í þetta sinn verður að ganga hreint til verks og koma með alvöru tillögur. Fólk mun ekki bíða þolinmótt öllu lengur. Forseti, það getur engin rétt sín manneskja horft upp á ofurhagnað bankana, afskriftir útrásatóka og kvótakónga á meðan heimilónum blæðum. Það okkar að stöðva þetta, nú nóg komið.